puktasinel esil tz'aqal aj q'eqchi', wank xkuutal li xk'anjel sa' li o'laju xka'k'aal sa' xnimal ruhil xchaq'rab' re li tenamit Watemaal, naxk'e chi nawe'k li esil a'in. Laa'in aj Andrés, Andrés Ixim, tz'aqal yo'lajenaqin sa' k'aleb'aal a'in Bolokso, San Luis Petén. Li patz'om chirixatq li esilal li neke'xk'utb'es, li neke'xye qe li loq'laj ketomq re li loq'laj tzuul taq'a ut jo' ajwi' wan ajwi' re li ochoch. A' li naqanaw laa'o, li nanaw laa'in, qayehaq jo' naq wan junaq xnimal ru ch'a'ajkilal, wan junaq xnimal ru yajel, mare chare sa' aab'een, mare yoo chaq xk'a'uxlankil aawix, naru nak'ulunk qayehaq xb'een tz'aqal li mas naqal na'aatinak yaal li warom. Naq xawab'i naq xk'ulunk jun warom, mare xk'ulunk jun sut, sa' sut, chiru jun q'oqyink, mare wulaj, mare kab'ej kama'an chi chik, kawresi aawib'. A'an ninye reheb' li komon, yo'oon wanqat re naq ink'a' tatt'ane'q sa' yajel, mare ch'a'ajkilal, mare k'a'ru yookeb' chaq xk'uub'ankil chawix. Pues, k'a'ru taab'aanu? Tattijoq b'arwi' naru naq t-elq chawix jo' najtil qayajel, la ch'a'ajkilal, la k'a'ru yoo chaq xyeeb'al aawe. La ketomq a'an moko yal sachal ta, moko yal maak'a' ta b'ar txaqliiq sa' roqatq li che' jalan, a' traj naq taanaw a k'a'ru yoo chaq chi chalk chawix, ab'an wank qe laa'o moko naqatzol ta rix k'a'ru k'a'ru ta wi' naxye ketomq a'an. A'an xb'een rik'in rik'in jo' naxye, rik'in li warom, kama'an ajwi' rik'ineb' li kok' li kok' xul li naqaye re li kok' mes, kama'an ajwi' nake'xk'am chaq esilal, nake'ok chi xketb'al rib', nake'ok xyot'b'al rib' mare sa' xb'een qochoch, mare sa' xb'een qatz'amb'a, mare sa' xb'een qach'aat, kama'an ajwi' yajel ch'a'ajkilal naxk'am chaq sa' qab'een. Tz'i'. Eb' li tz'i' naqaye wan sa' li ajleb'aal re li ajleb'aal kutan re li qapohol qachahimal laa'o. Naqatz'i' kix'ok chi ku'te'ek, kix'ok chi yaab'ak, moko ya ta jot'ok ta re, moko ya ink'a' ta xwa', moko ya ta yookat ta chixraalinankil. Yoo xyeeb'al aawe, yookin xyeeb'al naq wan jun xnimal ru esilal nat'ok chaq chawix. Taakawresi aawib', yo'on wanqat re naq nak'ule' ta moko taak'ul ta li k'aru yooq xyeeb'al. Jo'kaneb' ajwi' li yak malaj li misipim naqaye re sa' qaatinob'aal arin Petén. Mare wan xtoq aab'e chawu, taak'e reetal b'ar kichal, ma sa' seeb'aal, ma sa' tz'e. Wi sa' seeb'aal kiko'o, mare b'ar xik aawe sa' junaq ch'utam, mare b'ar xik aawe sa' junaq aak'anjel jo' nakataw chaq ch'a'ajkilal aran. Ahora wi sa' seeb'aal ki'el xko'o sa' tz'e, mare wan raj ach'a'ajkilal, mare wan raj ani yoo chi ch'a'ajko'k sa' aab'een, mare wan raj ani traj aaramb'al, moko wan ta xmetz'ew chixb'aanunkil a k'a'ru yoo chixk'a'uxlankil. A'an nantaw ru chirix a na'leb' rik'ineb' li kok' yak, wi ya ta jot'okeb' ta re wan naq te'xtooqi xb'eheb' mare xaq rik'in sa' aab'e ut taaxib'e pero moko yajot'ok ta re. Wan k'a'ru tixyal aawe. Li kok' k'anti' kama'an ajwi' a' yaal naxye k'a'ru chi k'anti'ul wan tixram aab'e, wan tixye aawe matxik chik, wan jun ch'a'ajkilal aran chi uub'ej. Xink'ul laa'in. Xinb'eek sa' k'iche' wan wi' o'laju chihab' toj lajeeb' xka'k'aal hasta ka'k'aal chihab' wan we xinkanab'. Lay naj yo aj b'e sa' k'iche' jun xnimal li xul mama' kaqwaal chanko re xnimal k'anti' kixram inb'e chiwu. Xb'een xram inb'e xinko'o chink'ot b'eenaq ut inkamsi ta porque lay naj yookin chi tzolok chirix a na'leb' ati' ut inkamsi ta xinko'o xintoq ajwi' ut a xul a'an b'ar xinko'o xo'xram wi' chik inb'e. Xwil chi kama' xinq'aj wi' chik chaq sa' b'ar x'el xinchal raj chinamit ak wank chik aran. Entonces k'aru wank jun xnimal ru ch'a'ajkilal yo k'a' traj tinxkol yo chi aatinak we. Esilal naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal Maya re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.